jo anaknya korami urang indak tabado wa itu bana sakotiko otumpa diayakan dorina baru wataknya inyo karina di mano masur nak kanduang bana usaya batanyo mansur jo iyo baraso bana daya udah mansurkan kemanakan kandung ayat kini posadang balik lawi maya ambonyo campaan ba itu anak tuma dia suami ambo dangakan mana tuma dia ya salarui salamuiko narape ambo do bakirim sure do baki ayat yo ambo ka bakirim sure baki ayat naninyo berang sekali ndak bisa ambo mari kaba baki ayat tumpak kawadan diri ambo alanya tipu tumari da mansur ndak ado ya cie juo ndak ado turo ceritonyo di kampung tu cie juo okironyo ndak ado nyo bapa pencarian di Jakarta go ndak ado tudo nanyo kapan pakai apa tu mungkin ko baitu salarui masalah mo iko lalaye pulo anak mo sorang nanjoinyo ambo batanyo tuma bake inyo di mano udah bakarajo sari tanyo bakarajo inyo kan berang-berang bake ambo baitu anak tuma di daman suryo baraso anak badaninyo kini ambo nyoni ayonyo Allah tam ampi kalai badana anak ambo nyo buang dari tempat tinggal sampai mengontrak badaninyo nyusi ambo di tengah malam lapai ambo dari sinan kironyo nyo tundo pulo ambo joto iyo lainyo palakunyo sadang lah pinsan badan ambo sadang tak tahu ambo jo orang sadang lah tak sadar ambo gini labi came tuma orang namanya orang mencali labi came sangkonyo ambo ndak idui lai ambo nyobao di orang ke rumah sakit nak tantu dia ambo tasian tumana membawa kironyo ambo sudah itu lah sudah perasia badan ambo lah sudah nyobe di rumah sakit tak cinta ambo rasonyo ambo jago lalu baru mo imbo sinanda mansur satu mo imbo suami ambo kironyo daedi nyona datang untung matamu maya jo daedi baitu wana katoinyo kalau indah matamu jo daedi antah bamano nasib ambo Khawantaba mana untung badan kini baitulah dia ya kini ngambo kami minta juo bagi ayah oh suko nak suko ayah sakaliko bana nak bana ayah sakaliko rela nak rela ayah bagi ambo iyo kanika juo tuma joedi baitu wana katorina kini soal pangana ayah lambo turikan kini ayah tapaso manurui ambo pulo mangko moturu ayah kasiko mangko masuru ayah daedi tibo resiko kuliah batamu wadanawa parenta ya alam boturikan da olu inda do namba itu
rencana ambo da ulu nda ado do kaba itu kini de tapaso maya keadaan de ambo inda do pernah malawan do karang tuo ambo nda ado malawan make suami kironyo tujuan dam ayae buyong Mansur tu kironyo tujuan tu mada Mansur inyo balape sakiati bake ama ayam bukan iyo mama kandung inyo satu mandanga kato nambah itu berang sekali mama Mansur berang sekali ayarina di mano kini buyong Mansur ninyo dem pasike umuluya wadem pabunta bayang-bayang sudan galak jo amaknyo gue di padu hari kini kok nyampang Mansur batamu go bunuh ju hari kini Mansur de aco wana manabui namo o kironyo lai ado tentang itu kironyo lai undang desi o lai la ado Mansur situ inyo basa mojo kawanyo kironyo si buyong Mansur larape lo karajo di perusahaan edi la sato lo inyo karajo di PT Sandi Baramulo kan itu edi tu mana punyo yo edi bana ya direkturnya sabui jo de Mansur sabui dinan banyak ndak tangguh arami orang kato inyo orang nak tahu banyak jo inyo kato orang inyo nak kenal de orang marah rakan jo de Mansur la bantu nyo la barubah bantu dipandang indah do badara do bibi nyoko dipandang letabi pucek jo takuinyo de mama batambah rake ju de ayarina batambah rake ju bantu nyo dari jauh o mama na ado lupo inyo sabantu kamanakan bana inyo sabantu minantu bana inyo sabantu laki rina bana tabayang-bayang dia yarina ko si Mansur ko manyo kini lailo ado nyo risiko denyo turui jo di mama nyo inyo turui jo lambe nyo ayu lengka di mama nyo piekati borak ke Mansur manggalat yang Mansur lari ke jalan indah tabado kacang lari satu malinte tengah jalan tiboto langsung mana nyotumpu Mansur joto nalalu sayuiti bolai nyotang jalan marinte oto sambil lalu la mati buyong dipijau iyo badaso anak buyong Mansur letani ayo anak kandung ambo ba itu anak diayanyo onde nak kandung na yupi
wirina pun kanaya laye baatina sangkorna kacuiko tunggu amayasana badana boina tabadorna berangati tapi kabaa mangatokan kaninyo la mati pulo lesinan balik nyepulangkan dak sio-sio rona tuanala kini baik tu lah nak kandung dek kita lain nak pakai kai ju kaninyo kan kamanakan kandung apa kan kau anak kandung apa soalnya kini nak tadorong bila je maaf apa pinta samo maafkan anak kandung tolong di nak kandung sekali ko untung selamatnya dirahmatullah alun lomai kadietong alun lomai dipikirkan talatak sado di sudut rumah baik ko pulo kita baca rencana ni koto jalankan kan itu perintah dari Edi dan perlu mai dipikirkan kita kan nikah itu kata sirina la nikah enyo si Edi sudah ijab jatuh kabulanyo jawe baja dirina lajo si karantau dena dokan di kampung indah bapada kamano untuang dan kadukan dagang tapi tanana Ondikan dua salaman latinga udah kapai
Tanjuraya Sanang hati lah dia tinggal udah kapai dia dari tika kape sodoi rumah musim pomilo kadiame kok nyapang lape dari rumah mungkin indah lady Sananglah ruang tinggal kami kapai jauh tuangnya sananglah dia tinggal kami kapai jauh tuangnya no